Head kuulajad, Mehed hakkame elama podcast on koha sisse võtnud. Mina olen saatejuht Kaider Kahar ja minu kõrval, õigemini mu vastas, on koha sisse võtnud Jaanus Puhk. Mees, kelle tegemistest sõltub, ma ütleks sadade, et mitte öelda tuhandete meeste toidulaud. Tere Jaanus, mis mees sa oled ja kuidas sa oled seotud nii ajateenijate ja reservistide ja koosseisuliste kaitseväelastega? Tere Kaider. Minust tõesti sõltub palju nii-öelda ajateenijate ja kaitseväelastega. Nimelt mina hoolitsen selle eest, et nad saaksid süüa igapäevaselt 3 korda päevas ja võimalikult tervislikult. Vähemalt on valik tervislik. See, mis valikud inimesed ise teevad, on juba nende otsus. Et sa igapäevaselt oled siis mis positsioonis? Sa oled seotud toitlustamisega, mida täpsemalt sa teed? Minu täpne ametinimetus on siis Riigikaitse Investeeringute Keskuses toitlustusteenuse projektijuht. Ehk mina juhin meie 8-9 toitlustuskompleksi, et seal oleks võimalik süüa hästi ja tervislikult. Ja neid sööjaid on siis igapäevaselt... Oled sa... Koos liitlastega ma julgen arvata kuskil 5000 kindlasti. No see on suurem kui, ma ei tea, kui palju Paide linnas elanikke on, aga no see on päris suur, kui nad ajada ühe platsi peale kokku, see on siis päris hulk suid. Jah, õnneks on see ära jaotatud Eesti peale, mitte ühte kohta. Aga räägime korra sinu enda loost ka. Sinu esimene haridus on koka haridus või sa oledki väljaõppelt kokk? Täpselt. Läksin peale keskkooli, korraks käisin ka ülikoolis 2 kuud, aga sain aru, et see pole päris see, mis ma teha tahan ja siis leidsin, et kokaamet on just see, mida ma tahan õppida ja mida ma tahan teha. Ja tegelikult ma teen ju seda kuni tänase päevani. Nii et sa nuga või siis kulp ei ole sulle täna ka võõrad? Ei, absoluutselt mitte. Kui sa oled projektijuht? Ma olen jah, selles mõttes mul on ka kõrval nii-öelda hobi, et ma teen ka nii-öelda ikkagi endiselt ka kokatööd nädalavahetustel ja õhtuti, et minu teine nii-öelda amet on erakokk olla. No see kõlab kõik täpselt nii, nagu me tahame siin saates natukene seda toitumist, tervislikku toitumist ja tasakaalust toitumist avada. Aga räägi korra endast, kui vana sa oled ja millisesse perekonda sa sündisid ja kui sa sündisid, kas seal oli ka tervislik toitumine, üldse toitumine kuidagi teema, kas vaadati, kui palju me liigume? Ava ennast. Ma olen 38 aastat vana ja ma arvan, et toidulaud oli täpselt selline, nagu ta oli, et keegi ei osanud tähelepanu pöörata. Meil oli kartul, kaste, kana, mis iganes oli ju kättesaadav. Mäletan, ma käisin emaga turul, valisime sealt mingisugused toorainet, aga sellist juttu nagu ei mäleta, et see nagu üks on parem kui teine, et ema tegi toidu valmis, sõid selle ära, läksid õue mängima, kõik oli hästi. Nagu. Aga liikumine? Siis ei olnud õnneks arvuteid ja telefone, et kogu tegevus toimuski ju lapsepõlves õues ikkagi ja suved maal ja aitasid vanaemal põldu harida ja kõike seda, et siis sai õnneks palju liikuda õues. Nii et see liikumise teema on sulle hästi orgaaniline, et see oli midagi, mis ma arvan, me oleme peaaegu ühest generatsioonist, ma olen veidi vanem, aga see on mulle kõik väga tuttav. Et midagi, mis tuli loomulikult. Tegelikult ei tulnud, sest koolis kehaline kasvatus mulle ei meeldinud. Ja spordi juurde ma jõudsin tegelikult alles võib-olla 7 aastat tagasi. Et kui mul endal lapsed sündisid ja siis mul tundus, et ma tahan rohkem liikuda ja et ma jaksaks nendega nii-öelda mängida. Et see tekkis tegelikult alles 30-selt enam. Aga ütle, mis sind pani 30-selt siis seda, kas sa, ma ei tea, laps jooksis eest ära, sa jooksid järgi, hakkasid hingeldama, said aru, et pagan, ma tahan olla paremas vormis või kuidas sinu lugu oli? No esiteks pahed olid enne lapsi olemas. Suitsetamise pahe oli, et ei ole midagi öelda. Ja see tuli nagu nii loomulikult, et kui sa lükkad lapse käru, siis ei tee suitsu. Ja see lõppes selles mõttes ka sellega ära. Aga samas üks sõltuvus tuleb teisega asendada, siis ma hakkasin jooksmas käima. Ja ma leidsin selle jooksmises nii-öelda selle mõnusa tegevuse ja mis on ka nagu nii-öelda puhkus pärast rasket päeva. Kuidas sa suitsetamisest lahti said? Lihtsalt ei teinud enam. Sul oli nii palju siis iseloomu või? Põhimõtteliselt, jah. Kui sul on mõte, kui sul on tahtmine ja mõte olemas, siis tegelikult sul ei olegi ju rohkem vaja. Kui
kui sa ei taha, siis sa ikkagi teed edasi. Sa võid öelda, et ma võin iga päev lõpetada, aga tegelikult kui sul tahtmist ei ole, et siis sa ilmselt ikkagi ei lõpeta. Aga kuidas see käib? Sul on olemas mingi poolik pakk, on ju, kuskil mantlitaskus või taskus. Kas sa viskasid need kõik minema, et nii plats on puhas või lihtsalt otsustasid, et ei tee ja see pakk istus seal kuskil kapi peal edasi? Ma arvan, et ma tegin äkki selle paki lõpuni, ma täpselt enam ei mäletagi. Aga lihtsalt jah, üks hetk rohkem enam juurde ei ostnud ja oli kõik. Aga me räägime ka sellest, et tegelikult ju öeldakse, et kui sa jätad suitsetamise maha, et siis tegelikult see tervis üsna ruttu põhimõtteliselt nagu hakkab taastuma. Kas sa tajusid ka seda, et toimus muutus? Alguses toimus, aga vastupidises suunas. Kehakaal tuli juurde ja seda tuli tõenäoliselt kuskil 10 kilo. Aga sel hetkel ma veel ei teadnud nii-öelda toitumisest ja toitumisnõustamise poolest nii-öelda. Aga kuidas see siis mängu tuli? See tuligi järgmisena kusjuures, sest laps hakkas kasvama, mul oli vaja talle ise süüa teha ja mul tekkis nii palju küsimusi, et mis on õige ja kuidas peaks ja ma läksin Rahvatervise Akadeemiasse ja õppisin toitumisnõustajaks. Ja ütleme, pärast seda muutus toidulaud ikkagi nagu 180 kraadi. Aga mis on see niisugune heureka moment või millest sa siis nagu seal aru said? Mis sind nagu pani, et vau, nüüd on korras? Ma sain aru, et see, mis ma taldrikusse panen, nii-öelda liha, kaste ja kartul, et see ei ole nagu õige, et sa pead lähtuma hoopis teiselt poolt, et sa alustad ikkagi köögiviljadest ja salatitest ja värskest siuksest toorainest ja siis sa hakkad vaatama alles, mis sa sinna juurde võtad. Et see oli nagu nii, nii-öelda pilti avardav, et palju rohkem tuli maitseid, palju rohkem tuli ideid, kuidas midagi teha, millega kombineerida, et sealt nagu see muutus tuli kõige suurem. Nii et isiklikust ikkagi survest või vajadusest sa siis oled ennast nagu täiendanud? Jaa, absoluutselt. Aga kui sa käisid, ma ei tea, kui pikk see programm oli? Aasta aega. Et sa tegelikult aasta aega tegelesid sellega, õppisid, oled sa siis litsenseeritud toitumisnõustaja? Nii-öelda küll, jah. Et mida see, ma ei tea, hakkame otsast pihta, mis see püramiid on ju? Meil on see toidu püramiidi asi või see, et mida me siis peame sööma, mis see sul on voldik kaasas, nüüd lükkab mulle voldiku ette ja mis siin siis on? Tõlgi mulle. Püramiid on selles mõttes lihtsalt üles ehitatud, et kõik, mis on nii-öelda all välja toodud, on, mida tuleks rohkem tarbida ja kõik, mis on üleval, peaks nagu vähem tarbima. Tihtipeale on see püramiid nagu teistpidi keeratud, mitte ainult meil eestlastel, vaid üleüldse, et paljud ei järgi nii-öelda seda. No väga paljud hangivad endale hunniku liha sinna taldriku peale, panevad neid steike, snitsleid ja viinereid ja vorste selle täis ja siis vaatavad, kas sinna veel midagi mahub. No täpselt ja see nagu minu arust ongi see kõige suurem viga, ja muidugi see on väga suur ju harjumus, sest sa oled kogu aeg nii teinud. Ja seda nüüd ümber pöörata, see võtab aega, see ei tulegi niimoodi, et ühe päevaga. Ma ei tea, kuidas sinu kodus oli, aga meil oli samamoodi ikkagi, et tegelikult ega keegi ei öelnud, kuidas seda õige on süüa. Et sõid, mida oli ja lõpuks, kui kõht oli täis, siis jalutasid natuke ringi ja pärast limpsisid veel selle leeme sealt põhjast ära ja tegelikult keegi ei lugenud kaloreid või et kas toit on tasakaalustatud, kas mul on mikro ja makro tasakaalus on ju. Kui sa vist tippsportlane ei olnud, ega siis tõesti ei arvutanud keegi, et muidugi sa tõmbasid selle saiaga, tegid ju kastme puhtaks sealt taldriku pealt ja elu oli ilus. Muidugi isal oli ju alati see, et või meesterahval, et liha peab ju olema, eks ole, et ilma lihata toit ei ole. Et ma tegelikult kuulen seda ju täna ka. Et... need on need samad asjad, mida me oleme harjunud, mida meile kodust on öeldud, ma ei tea, sööd kõigepealt, liha on ikka see tugi samas. See annab sulle jõudu ja sellega sa nüüd lähed ja teed raske põllutöö ära. Näiteks. Need on need müüdid, millega siis sa toitumisnõustajana pead põhimõtteliselt tegelema, on ju? Jah, see on põhiline jah, et sa tegelikult saad toitaineid ju mujalt ka kui ainult lihast. Et sa saad põhilise energia, sa saad ikkagi nagu süsivesikutest. Ja selleks alustadki köögiviljadest ja lõpetad kartul, tatar, riis ja kõik siuksed ja siis kui on veel mahti, siis liha juurde. Nii et see püramiid oli siis see alumine osa, see juuriviljad, teraviljad ja siis, mis seal vahepeal siis on? Siis vahepeal tulevad natukene piimatooteid ja tegelikult seal üsna püramiidi tipus tuleb alles liha. Et
sa peaksidki jah, nii-öelda korra nädalas, 2 korda nädalas tegelikult võib-olla ainult liha sööma, et seda ei pea olema iga toidukord, et saab täiesti vabalt ilma. Aga mis seda siis asendab, mida sa ütled nendele meestele, kes vahivad sulle otsa, ütlevad liha peab, mul isa ütles, et liha peab toidus olema, mis ma siis võtan sinna asemele, see on kurki või? Proteiin, liha on valk, eks ole, valku sa saad asendada ka teiste toodetega, on olemas kaunviljad, eks ole, need on tofu on, eks ole, taimne. Valku saab nagu mujalt ka peale liha ja muidugi lihal ja lihal on ka vahe, et kas sa sööd nüüd rasvast sealiha või sa sööd ikkagi korralikku head kanaliha, eks ole, et see on ka nagu suur vahe, et ütleme, räägime sellest toitumise nõustamise teemast, et milliste probleemidega tegelikult sinu juurde tullakse? Kas see on nii, et ma saan tulla su juurde, sa nõustad mind ja annad mulle mingeid soovitusi? Põhimõtteliselt saab küll, jaa. Aga milliste probleemidega su juurde tegelikult tullakse? Põhiliselt on ikkagi, et ülekaal ja kuidas saada kaalu alla. Oi, see on väga hea küsimus. Kuidas saada ülekaalu alla? Tuleb süüa vähem, kui kulutad. Selles mõttes ei mingit maagiat. Et kõik, mis nii-öelda ju sa sisse sööd, eks ole, pead sa ju ära kulutama ja kui sa seda kõike ära ei kuluta, siis ladestub see igale poole rasvadena. No see ei ole ju võimalik. See ei käi ju nii lihtsalt. Ta ei käigi lihtsalt. See kõik on niisugune harjumustes kinni ja see harjumuse muutmine on kõige raskem tegelikult. See, et sa lähed oma lõunat sööma, et sa võtad esimesena näiteks salati. Lihtsalt see nagu füüsiliselt on juba nagu, sa oled teinud seda ühte liigutust ju aastaid, sa lähed, võtad selle kastme kartuli ja siis võib olla salati. Aga nüüd pööra see ümber. Hakka nagu harjutama endale seda teistpidi. Et see harjumuse muutmine on see võtmekoht nii-öelda, et alguses sa pead nii-öelda jõuga suruma seda muutust endale ja pärast tuleb see loomulikult. Nii et põhimõtteliselt, kui ma ütleme, hea näide on, ütleme, kas siis mõnest väeosast, kus on need pikad väljastusliinid, et siis tegelikult see on, ma ei teagi, mis pidi see on, et tegelikult sealt peaks salati poolt tulema hakkama siis. Ja osades meil on ka selles mõttes, et oleme teinud juba nagu muudatusi sellega, et liin algab köögiviljade ja salatiga ja see toimib palju paremini, sest sa jõuadki liini otsa, sul on taldrik täis, sul ei mahu nii palju enam. Aga muidugi ajateenijad kulutavad rohkem, neil on seda nii-öelda liha ikkagi ka vaja. Aga nad sellega juba nad tegelikult saavad teha endale nagu väga suure teene, et nad alustavad taldrikusse tõstmist juba värskega. Okei, räägime nüüd veel sellest kutist, kes su juurde tuleb nõustamisele. Nii, ta tuleb, ütleme, mul on ülekaal, sa ütled, et nii, võta kõigepealt köögiviljad, salatid ja siis võta seda süsivesikut, ma ei tea, riisi, kartulit ja siis võta natukene seda liha juurde. Ta ütleb, et ma söön küll, midagi ei muutu, kaal ei lähe ära. Mis sa siis teed taga? Tegelikult see ei olegi nii, et ma ütlen, et mida ta tegema peab, me peame jõudma selle põhjuseni, miks ta midagi teeb nagu. Võib-olla ongi, et ta ütleb, et talle ei maitse, eks ole, midagi, mis ma siis teen? Ma ei saa ju sundida inimest sööma midagi, mis talle ei maitse. Siis me peame leidma nii-öelda need alternatiivid, mis asendaks nii-öelda seda tervislikumalt poolt. Et sa tegelikult otsid taga koos üles siis selle tema toitumise kaardistad kõigepealt ära. Absoluutselt. Mis on mingi toitumispäevik või? Jah, alguses on nii-öelda toitumispäevik, mis kirjutatakse üles ja siis saab seda nii-öelda analüüsida, et kus need veakohad on ja siis saab hakata nii-öelda muutustega mängima. Kõike korraga muuta ei tohi absoluutselt. Alguses võtad nagu ühe väikese etapi ja niimoodi liigud kogu aeg edasi. Kui seda muutust siis nüüd teha, ütleme, et see standard on siis mingi asi, võib-olla ei sobi, ma asendan seal, ma ei tea, riisi või talu on ju, see on siis, ma ei tea, võib-olla mingit teisi asju, seal on tatart näiteks, või siis näiteks tatart ei taha eriti süüa, panen midagi muud, kombineerite selle komplekti kokku. Aga mida me selle psühholoogiaga teeme, et kui ma ikkagi olen niimoodi, et ma elan niisuguses rütmis, et ma võib-olla lähen hilja magama, et see, ma saan aru, et see söögikordade aeg on ka midagi, mis on väga tähtis. Muidugi, kui sa oled, ma ei tea, näiteks öögraafikuga, siis sa pead ümber mängima kõik need nii-öelda toidukorrad, aga see kõik on võimalik nagu teha. See ei ole jah niimoodi, et hommikul kell 8 pead sööma 12 ja 6, eks ole, nagu sõjaväes käib. Et olenevalt inimese tempost ja rütmist sa saadki välja mõelda. Tervislik toit võib olla sul hommikul valmis tehtud wrap, mille sa sööd autos näiteks sõidu pealt ära. Muidugi autoroolis ei tohi süüa, aga sa saad nagu mängida ja inimese nii-öelda elustiiliga kohandada kõike seda menüüd. Kuidas see psühholoogia seal juures käib? Et kui ma nagu saan aru, me teeme selle toitumisplaani, ma ei tea, kui ausad inimesed on, üldiselt nad ikkagi tahavad ennast paremaks valetada. Natuke. Ja
aga noh, ma kujutan ette, et sa oskad neid mustreid juba nagu läbi näha, et kui ta paneb, et ta sööb nagu peotäie chipse, siis tegelikult võiks arvata, et tegelikult noh, äkki on 3. Ja, vaata, kui sa paned ühe chipsi, paned kaalu peale, siis ta on 0, noh, siis sööd ära, noh, midagi ei ole ju. Ühe kaupa võtad, et nagu ei olegi söönud midagi. Et inimesed petavad, on, aga okei, nii saab pildi, aga kuidas selle inimese, selle vaimuga siis nagu toimetada, et mis see on? Ta peab, noh, esiteks ongi see, ta peab ise jõudma selleni, et ta tahab seda muutust teha. Ja kui sa endale valetad, noh, siis ega sa ei saagi seda muuta. See on pidev suhtlus, pidev arutelu, kuidas sa midagi teed, kuidas su nii-öelda neid muutusi ellu viia või midagi erinevaid proovida. Et mina ei saa nagu öelda, et sa pead seda tegema või seda sööma. See peab tulema nii-öelda ikkagi nagu sinu seest. Et see on nagu suitsetamisega, et see, noh... Täpselt. Et kas sa siis suitsetad või ei suitseta, et otsusta ära? Otsusta ära, täpselt. Sa võid lugeda raamatuid, sa võid panna endale neid plaastreid, nätsunerida, mida iganes. See lõpuks on ju ikka see, noh, sa tahad ennast aidata, aga samas justkui nagu ei aita ka. Aga mina olen aru saanud, et tegelikult see söömise sõltumise, tegelikult on ju ka toitumissõltuvus või see on ju söömise häire, eks ju. Yeah. Et tegelikult see on kõige raskem, sellepärast, et viinata sa saad põhimõtteliselt nagu elada. Suitsetamata sa, noh, ei juhtu midagi, aga sööma sa pead. Sööma peab. Et see on nagu eriti valus nagu kogemus ikkagi. Või ülesanne. Vaata, võib-olla aitab see ka, kui sa märgid üles endale, et mida sa nagu päeva jooksul sööd või sa kasutad, noh, tänapäeval kasutad telefonit, sa pildistad kõik üles ja võib-olla kui sa tagantjärgi vaatad, mida sa täna teinud oled, võib-olla see paneb natuke mõtlema nagu. Noh, aga siis sa pead jälle muidugi aus olema, et sa selle kõik nagu dokumenteerid. Üks tuttav ütles, et ma teen nii palju trenni, et ma saaks rohkem süüa. Kas see on sulle tuttav müükt või see... Ei, no selles mõttes ma käin jooksmas, ma jumala hea pärast süüa. Söö nii palju kui tahad, eks ole, et pärast maratoni on eriti hea veel, et mul on alati kapp täis varutud ja siis sööd nii palju kui tahad. See on muidugi, aga see on, sa kulutad energia ära, sul on vaja see asemele saada. Ja siis sa saadki nautida tegelikult ju söömist nii-öelda. No kui me võtame näiteks, no ma ei tea, mul on endast hea rääkida, mul on niisugune poolistuv tööviis, et ma võib-olla väga palju ei liigu, tihti olen toas, vahel on neid päevi, kus ma möllan ringi, on ju, panen 12 tundi jalgel, aga milline see niisugune energiakulu on, mida ma võiksin siis süüa, et olla nagu niimoodi nullis? Ja kui sul on meesterahvas kuskil 30-40 juures, ütleme siis 2200 kilokaloorit on see päevas, kui sa väga ei liigu. See on sinu niisugune baas, mis siis hoiad oma kaalu. Kui sa nüüd suurendad näiteks liikumist ja hoiad selle kaloraasi ju samas, siis sa hakkad kaotama kergelt kaalu. Või siis vastupidi, kui sa tõstad kaloraasi, aga jääd istuma, siis hakkab kilosid juurde tulema. Aga kuidas vanusega on, et üldiselt meil, kui see vanus tuleb juurde, ka kilod tulevad ka juurde, on ju, lihtsamini. Et mis see vanem kuulaja peaks tegema? Ütleme niimoodi, et kui nagu pensionäridest rääkida või ütleme 60 on tegelikult suht noor veel, 70-80, siis tegelikult võiks juba olla nagu kaalu, tegelikult võib rohkem olla, et siis sa ei pea olema tippvormis ja nii-öelda kõhna. Et siis on luudele on nagu parem, kui sul on natukene kaalu rohkem. Nii et seal ei paksa nagu hulluks minna. Et lihtsalt, aga mis sellega on, mis on need, me räägime toitumisest, ütleme ülekaal on suur probleem, et mis see indikaator on, kas see kehamassi indeks on see, mida inimesed vaatavad või on see hoopis vöö ümbermõõt? Kõik need koos peaks olema, sul peaks olema vöö, puusa ümbermõõt ja kehamassi indeks. Et siis, kui sul need kõik nagu on kuskil normis, siis on ideaalne. See võib seal vahel natukene kõikuda, aga sa ikkagi püsid normi piires. Anna mulle näiteks ühe päeva minusugusele, kes liigub nagu mõõdukalt, või mitte eriti palju, tavaline, ütleme, üks päeva toidu hulk, hakkame hommikust pihta. Mis me võiks hommikuks süüa? Ütleme, et mul ei ole mingeid erilisi toidu talumatusi või erilisi huvisi. Kõige lihtsam hommikupuder. Tavaline kaerahelbepuder, kõige parem, kõige toitvam ja selles mõttes kehale ka kõige paremini minu arust omastatav. Küsin juurde, kas seal peaks olema üks võileib kõrval või ei ole vajalik? Kuidas sa tunned? Kui sa teed väiksema koguse putrusöö, see võileib sinna kõrvale. Kui sulle meeldib näiteks, ma ei tea, juustu võileib sinna juurde, siis minugi poolest, aga lihtsalt, et see kaloraas jääks nagu siis normi piiresse, eks ole, et mitte sa ei pane suure kausi putru ja siis veel võileib. Et kui sul on
ma võin endast rääkida. Räägi endast, absoluutselt. Ma võin kuulajale öelda, et sa oled mingisugune peaaegu 190 sentimeetrit pikk, ma arvan umbes 87 kilo või? Natuke rohkem. Okei, aga igatahes väga heas vormis. Räägi endast muidugi. Mina olen juba, ma arvan, esmaspäevast reedeni on hästi lihtne. Ma ärkan hommikul üles, teen pudru valmis, abikaasaga koos sööme. Ja täiesti tavaline kaarahelbepuder, mina panen peale natukene erinevaid seemneid ja vahel siis külmutatud marju, kui on. Ja see ongi kõik. Mina saan sellest nii-öelda hakkama kuni umbes kella 10-11-ni. Siis ma söön tavaliselt ühe puuvilja. Olenevalt siis banaan, pirn, õun, mis iganes kaasas on või poest on. Siis lõunasöök algabki täpselt sealt, kuna ma hetkel töötan Miinisadamas, siis mul on hästi hea seal nii-öelda liinist endale valida, et ma valingi võimalikult palju salatit, kuna see on väga palju ka hetkel istuv töö nii-öelda, et siis mitte süüa nii-öelda suurt praadi, siis ongi siuke pooltaldrikut salatit, natukene küpsetatud köögivilju ja siis selle veerandi peale ma mahutan selle liha ja kartuliga ära. Ja õhtu peaks olema nagu natuke kergem kui lõuna, sest enne magamist ei tasu ennast nagu väga täis süüa, sest magamise ajal tahab keha puhata, mitte toitu seedida, et õhtul siis kas on mingisugune salat, ta võib olla soe salat, ta võib olla külm salat, ta ei pea sisaldama liha, ta võiks sisaldada kala, et selles mõttes kala me sööme nagu nii vähe, aga mingi toidukord oleks hea, kui sa saaksid kala ka juurde panna. Ja ega rohkem ei olegi. Ja kui sul on veel kõht tühi, siis mõni vahepala sobib ikka, selles mõttes kas või porgand tipikastmega natuke, hummus või midagi sellist juurde. Nüüd me jõuame sinna õhtuste snäkkide vööndisse, et õhtust tuleb Netflixist tuleb põnev sari, aga kui ütleme, ma sõin õhtust, ma ei tea, mis kell sa saad 6 paiku. Ma sõin umbes 6 paiku, jah. Ja no kui sa kell 11 veel mingit Netflixi asjavad või 10 aeg, siis tegelikult ma arvan, et sa tunned ka, et siis läheb kõht üheks. Siis sa pead nihutama oma toiduaegasid, kui sa nii kaua üleval oled. Mina lähen kuskil 9-10 aeg magama. Minul Netflix on peas, unes või siis jooksulindi peal. Okay. Et mina vaatan siis. Aga ikka, ütleme, kui see rutiin on selline, et ma olen kauem üleval, siis ma lihtsalt nihutan seda sama intervalli lihtsalt hilisemaks. Yeah. Ja kui seal hakkab siis kõhus undama tuul, siis kõigepealt joo klaas vett ära. Et võib-olla on sul lihtsalt äkki janu ja sa saad sellega nagu mööda, et sa ei pea minema nii-öelda võileiba endale tegema. Et kõigepealt klaas vett, kui on ikka häda, siis pigem midagi väga kerget nagu näksida. Et ei võtaks jah midagi rammusat nii-öelda enne und. Kas sa ise oled selline snäkkide tegija või? Kui mul on, siis ma söön, jah. Porgand? Ei. Seller? Viinamarjad, rasvane juust? Ja rasvane juust, ja väga hea. Vorst väga hea. Aga ma olen aru saanud, et ma ei tohi neid koju osta. Sest kui mul ongi juust ja vorst on kapis, siis ma söön nad ära. Et ma pigem väldin nende ostmist ja ma teengi teised lahendused. Ma tihti teen hummust, erinevaid maitseid sinna ja siis kas või mingid leivakrõpsud või asjad on, et natukene niisuguseid asju süüa. Tegelikult hummus on üsna niisugune mõnus, ta maitseb tummisena, ta on selline nagu hea, tugeva maitsega isegi, või tegelikult seda saab ju timmida. Minule meeldivad hästi palju teravad asjad, et mina teen endale niisuguseid teravad hummused. No, anna hummuse retsept, kuulaja kuulab, kohe teeb järgi pärast. Purki kererneid, supilusikatäis tahiinit, siis oliivõli, poole sidrunimahl, näpuotsaga soola pipart ja blender käima, kui sa tahad teravat, siis mina kasutan chipotlet. Pool purki chipotlet ka ja ime hea minu arust. Kauaks sellest sul jagub? Kahekesi paar õhtutist. No võt, asi olemas. Et hummus on vist, tegelikult mulle tundub, et inimestele maitseb, aga seda on võimalik osta ilmselt, et aga kui tahad ise teha, siis saad ise timmida. Minu arust on ise teha seda nii lihtne, et poest ostes ma ei tea, mis seal täpselt nagu on sees, mis õlisid sinna on kasutatud ja ma pigem eelistan üldse nagu vähem õli sinna panna, pigem natukene vett lisada, et sa saad selle kreemisema tekstuuri. Nii, ütleme, et me jälgime sellist kava, ütleme, et tekitame siukse kerge defitsiidi oma sellesse, et plaan on ikkagi natuke kaalus alla võtta. Millal võiks oodata tulemusi? Lülitamise juurde siis ühe tegevuse veel, see on siis natukene aktiivsust, kas või pool tundi jalutamist päevas. Näiteks peale tööpäeva, pool tundi aktiivset kõndi
on täiesti piisav, et mingit nii-öelda toonust kehale anda. Ja põhimõtteliselt ju seda soovitatakse ka, et liigu päevas vähemalt pool tundi. Tulemused hakkavad nädalaga umbes. Esimene, ma arvan, et siuke pool kilo võib ju kaduda kohe, et kui sa defitsiidis oled ja natukene liigud ka rohkem, siis nädalaga sa võiks juba näha kaalu peal, et pool kilo on maas. Mis see tööriist on nende kalorite lugemise osas, kui ma tahan lugeda? On erinevad äpid. Siis on meil, endal on selle Nutridata nii-öelda, kus sa saad luua enda retsepte ja täpselt nagu jälgida seda. Aga võib-olla, kui sa ei tea kaloritest midagi, siis ma ei tea, kas need äpid ja asjad otseselt nagu annavad, sest siis sa pead olema üsna täpne selle sisestamisel, et võib-olla parem on nii-öelda kuulata oma keha, et kuidas sa ennast tunned. Et ma arvan, et see kalori lugemine nagu lõpuni välja, see on tekitab stressi. Tekitab stressi ja see on lõpuks jällegi tippsportlase teha rohkem nagu. Et pigem vaadata, et see üldine foon oleks nagu okei, et see sama taldriku jaotamise mingisugune loogika, et salat tulgu enne, juurikad enne, liha pärast on ju. Just, ja sellega sa peaksid saavutama tegelikult ilusti siukse defitsiidi. Et kuu ajaga võiks siis mingi kilokene 2 kaduda, jah? Ma arvan küll. Isegi minusugusel. Absoluutselt. Ma võitlen hoogsalt lisakilodega. Nii, aga räägi mulle alkoholist, räägi mulle kiirtoidust. Need on sulle tuttavad? On tuttavad, absoluutselt. Kui palju ja kui tihti? Pole veel leitud, et alkohol kuidagi pidi tervislik oleks. Et, soovitus on riiklik, soovitus on 0. Täpselt, sest ei ole veel öeldud kuskil, et see midagi juurde annaks. Või kaalu annab. Kaloreid on seal kõvasti. Kaloreid on kõvasti, eks ole. Nii vähe siis kui võimalik. Kui sa tahad, selles mõttes, kui sulle nagu meeldib nagu, ma ei tea, saunast või peale sauna nii-öelda teha mõni elu, jumala eest, keegi ei saa keelata, kui sulle meeldib hea vein toidu kõrvale, ma pakun ju ise veini toidu kõrvale, kui ma käin oma erakoka üritusi tegemas, siis mul on alati joogivalik kaasas ja ma sobitan ju joogid sinna juurde. Et kõike, aga mõistuse piires selles mõttes. Ja kiirtoiduga sama lugu, et kiirtoit on täpselt samamoodi, kiiresti läheb ta sisse, aga aeglaselt läheb nii-öelda välja, et sul läheb korraks, viskab energia ülesse ja siis sa tunned ennast nagu väga raskelt ja halvasti. Mulle meenub üks ütelung, mida naised on öeldud, et korra huulil, igavesti reitel. Mis meeste kohta on siis kõhul? Vist meestel vöö kohta on niisugune et tuleb sinna vist paremini. Nii, aga üks suur teema, mis tegelikult puudutab meid väga-väga paljusid, sest et me kõik seostume mingil määral meie kaitsejõududega või kaitseliitlastega, nende inimestega, kes tegelevad meie riigi kaitsega ja ühtlasi söövad mitte kodus väga paljuski. Ütle müüdid, et ajateenistuses peavad noored sööma ainult mingit välitoitu, kuivpakke ja võib-olla heal juhul magustoiduks sproti saia. Kuidas tegelikkus on? Ma ei tea, võib-olla see kunagi oli nii, ma ei oska öelda, aga täna kindlasti mitte. Ja kõikidel nendel toiduliikidel on tegelikult ju oma koht. Et kuivtoidupakil on oma eesmärk ja ta on ajas kindlasti kõvasti ju paremaks muutunud. Toidud lähevad paremaks, tehnoloogia muutub paremaks, ehk sa saad ka nii-öelda kuivtoidupakist väga palju nii-öelda toitaineid, mis sul vaja on. See, mis sa sööd nii-öelda kompleksis sees, seal ongi see on siis, ütleme, mingi sõjaväe kämpus või linnak, kus on sul siis sõjaväe söökla või restoran? Suur söökla, mis mahutab kohati, kas siis, ma ei tea, päevas laseb 3000 inimest läbi või siis mõned väiksemad, eks ole. Aga seal ongi, me oleme andnud seal võimaluse sul valida. Nüüd ongi see, et seal on ka hästi palju kokkade tööd nii-öelda, et nad julgustaksid, et palun võtta alguses nagu seda köögivilja, eks ole. Et see on suur töö, mis tuleb nii-öelda noorte meestega ära teha. Tegelikult on see sama, et ma võin öelda, et te õpetate ju seal inimesed võitlema, te koolitate välja laskureid, mereväelasi, laevajuhte, erinevaid kuulipildujad, soomustranspordimasinad, erinevad väeliigid, erinevad spetsialistid. Aga kas te tajute seda ka, et teie vastutus on õpetada need noored mehed normaalselt toituma? Minul on see eesmärk väga suur, et ma näen ju alguses, nad tulevad, ma ütlen, mida nad valivad, on suur kuhi makaroni ja ketsup peale, eks ole.
ja lõpupoole muutub see taldrik siiski ja nad õpivad võtma neid salateid ja köögivilju rohkem, et mina näen küll, et ma õpetan neid nagu rohkem ja tervislikumalt sööma. Nii et see on ikkagi ka väljaõppe osa. Absoluutselt. Aga kas nad tulevad ka niimoodi, et teine ma arvan, et see ei ole isegi müüt, on see, et see on fakt, et 70% ajateenistusse tulevatest isikutest ei tee ära üldfüüsilist võimete testi. Kas nad on ka ülekaalulised? Võib-olla seda ei näegi isegi nii palju, kuigi muidugi on neid ka, aga ma niimoodi täpselt statistikat ei tea, aga igatahes ma saan aru, et vormi nad saavad üsna 3 kuuga juba hakkavad tegema neid teste. Aga toitumine siis kaua see aega võtab, millal need makaronid asenduvad? Ma arvan, äkki mingi poole teenistuse peal äkki toimub nagu suurem muutus. Siis nad oskavad võib-olla ka juba küsida nii-öelda. Et kuule, saime siukest asja, et võiks ju siin kompleksis ka, eks ole, midagi taolist olla. Et ma arvan, et see muutus on, toitumise muutus ongi tegelikult pikaajaline. Samamoodi mul ju endal. Kui ma aasta aega õppisin, muutus hakkas ju rohkem, oligi vist poole peal, umbes hakkasin muutma ja ta muutub ju tegelikult tänaseni. Kas sul oli ka mingi kaalumure isiklikus plaanis korra hüppan? Väga siuke väike, võib-olla 5-10 kilo oli võib-olla üle. Aga see on nagu selles mõttes ilusti alla tagasi tulnud, et kui me nüüd seal samas väeosas oleme, et tegelikult need mehed teevad kõvasti füüsilist trenni. Hüppame nüüd laiemaks üldse see mees, kes meid kuulab, kes teeb füüsilist treeningut. Mis tema selles menüüs peaks olema või mida ta peaks nagu jälgima? Oleneb treeningust. Kui sa oled pikama jooksja, siis sul on rohkem süsivesikuid vaja. Kui sa oled rohkem jõusaalis käia või siuke tõstja, ütleme siis niimoodi, et siis on kindlasti ju valgud olulised. Lihasmassi kasvatada. Valk ongi ju kasvatab lihast, eks ole, ja süsivesik annab sulle kütust, et pikemini vastu pidada. See oleneb väga nii-öelda alast. Ma ei oskagi nüüd rohkem küsida, et siis üldiselt vali välja oma see või sõnasta ära, mis on see sinu treening. Aga ütleme, et see on mingisugune üldine treening, et ma teen näiteks 1 korra nädalas jõusaali, käin 1 korra ujumas ja 1 päeva sõidan ratast. Ütleme, et mul on siuke treening. Kui sa oled tavaline tervisesportlane, siis sa sööd täpselt niimoodi, nagu ongi ette nähtud. Sa ei pea nagu otseselt midagi jälgima, et sul on kõik makrod on paigas, on ju, ja sa ei pea eraldi vaatama, et saaks nüüd valku kuskilt juurde või saaks süsivesikut juurde. Sest kui sa sööd normaalselt, siis see katab sul nii-öelda vajadused kõik ära. Nii et tegelikult see, millega me jutu algusest alustasime, et see sama taldriku reegel on ju, et kui ma sellega toimetan, siis ma tegelikult jõuan niisugust risti inimese treeningut teha täiesti vabalt. Absoluutselt. Selles mõttes, et ega me ei taha ju kõik olla ju tippsportlased, eks ole. See on eraldi nii-öelda amet, eks ole, mida sa pead ju tegema ja see toitumine seal juures on tegelikult jõhker, et see ei ole üldse niisama lihtne, et seal sa loedki kõiki kaloreid. Aga meiesugused tavalised inimesed, kes tahavad käia aeg-ajalt trenni tegemas, siis siin ei ole nagu mingisugust kunsti, et söö normaalselt. Mihkel Silmer. Täpselt. Normaalne söömine. Aga me oleme jõudnud selle rännakuga sinnamaali, kus ma küsin sult viimase küsimuse. Ja see on, mida teed sina oma vaimse ja füüsilise heaolu tagamiseks ja tasakaalu hoidmiseks? Minu jaoks on oluline uni. Et mulle meeldib vara tõusta, aga samas, et vara tõusta peab ka vara magama minema. Minu jaoks on ikkagi 8-9 tundi on normaalne uni. Kui mul oleks vähem, siis ma tunnen ennast, terve päev on raske olla. Ja et maha laadida ennast nii-öelda stressirikkast päevast, siis ongi, ma lähen jooksma. Siis mõtted on täiesti mujal ja ma lihtsalt naudin seda tund-poolteist, mis ma olen õues, kus on lihtsalt loodus ja vaikus ja see ongi see, mis nii-öelda järgmise päevani välja aitab. Jaanus Puhk, aitüma, et sa tulid, jagasid oma kogemusi ja julgustame siis mehi, võtke endale siis seesama, tehke oma inventuur ära, vaadake, mida te sööte, vaadake endale, kui te ei ole rahul sellega, mis te peeglist vastu vaatab, siis tehke inventuur ja küll te leiate lahendused. Aitäh mind kutsumast. Aitäh, et kuulasite Mehed hakkame elama podcast. Leidke meid üles ka Facebookist, Instagramist ja mehedhakkameelama.ee on veebileht, kus vaadake ringi ja leiate kõike hingele ja ihule.